Elagama tired uyaliqaphela masibaba umuntu angibali ukuthi chaza udino ngelagama okanye ukutyhafa. Amen. So ukuze ufumane into oyifunayo nongadinwa. Amen. Enye ivesi efunde kuyo ithi sawuzuza exesheni ukuba asityhafi. So elagama lithi ukutyhafa nelagama lithi ukudinwa ligama eliyi-one. Amen. Esikhosini ukwazi uzithetha ntoni. Amen. So ukuze yabona ngokumnexesha lakhe. Haleluya. Okanye mangithi ithi iBhayibhile yonke into ngexesha lakhe. Haleluya. And then akuthiwa ixesha laloo nto nguDisemba njengenkanga. Haleluya. Ngosesikolweni siyathi izinyanga kube yinyanga yomqungu le yinyanga yentontoni inyanga ngakike zazi. Amen. So apha kuthi nemithandazo yethu iimpendulo zethu zinexesha layo. Amen. Of which bazoqikelela njengexesha esiloqikelela ixesha le-basic. Amen. Esiloqikelela ixesha le-orange. Amen. Iimpendulo zemithandazo yethu azinayo nexesha elifana njengexesha lenyanga zonyaka. Amen. Singafika namhlanje ngoku sizithandazele namhlanje. Singafika nangomso ngoku sizithandazele namhlanje. Singafika nakula veki zayo ngoku sizithandazele namhlanje. Amen. Ngoba ixesha lethu thina bazalwane lixesha elixesha kuthiwa lixesha elililo. Amen. Noni ixesha eli okanye elilethi lixesha elitheni elililo. Elisuka kuThixo elingasuki Sathana, elingasuki kuthi, elingasuki imekweni, esokubani kuThixo lixesha eli-right. Amen. So ukuze ufike kwexesha elililo elixesha kaThixo funeka zisebenzele uzigcina uba awungadinwa. Amen. Ukuze ulifumane naxesha uba mandifikile kulo ngoku uzigcine ngantoni? Ungadinwa. Amen. Once utyhafe kwale nto ubuyifuna uzifumana. Haleluya. Okanye once udinwe kwale ndawo ubusiya kuyo awuzufika ngoba utheni? Udiniwe. Amen. So ubude bendlela makungabangela umzalwana adinwe, but ubude bendlela makubangela umzalwana ajonge ixesha kaThixo alinde asuse ntoni? Ubudinwa. Haleluya. Baninzi abantu besindisiwe bathandazela izinto abezifuna abazifumana. Babamba le ndawo bayiginye bahlala kuyo badinwa bayeka. Amen. Kanti uThixo bengalindanga uba laa mntu makayeke. Ebengalindanga uba bangagive up. Ebelinde ixesha lakhe uThixo. Haleluya. Umzali wasewadinwa wayeka. Bakhona abantu ngoku ebekufanele uba bayakhonza. Bakhona abantu ngoku abaneziphiwo zikaThixo abahleli nazo elokishini. Ngoba bathi kwentliziyo bayathandaza, bazila, banike, basokola uThixo angabaphenduli. Ayivele bahlala ngendawo badinwa batyhafa bade banikezela. Amen. So namhlanje uThixo uzosinika icebo elokuthi ukuze sikwazi ukufika ekuphumleni, ukuze sikwazi ukufika exesheni lakhe elililo, masisuze only ukuthi if sathatha ukutyhafa sakubulala sizawufika encebeni kaThixo. Amen. If sathatha ukudinwa sakudistroya sizawufika emandleni kaThixo. Haleluya. Sizokwazi ukuxhamla amathamsanqa kaThixo awanikeze bonke abantu abakholwa kuye. Only if sasusa ukuthi. Amen. So abantu ebehamba noThixo abadinwayo bahlulakala endleleni.
Amen. Amen. Wothlakala endleleni. Amen. Amen. Waqonda uyona uba xa kuthiwa ndiyoshumayela phaya ayizundilungela. Amen. Mandingecala. Amen. Ilizwi wathi lamlandela waba ngabhenga apho lamlandela waba ngabhenga apho lamlandela. Amen. Hallelujah. Amen. Wadina uyona. Amen. Hallelujah. Amen. Walithathani mna improfelelwane. Amen. Wabediniwe etyhafile komba noba ishaki zinje zandibulala. Amen. Ngokutheni udiniwe. Ilelethela uthini. Amen. Futhi ukuthi ngexesha elililo uzawusikelela susa ukudina ulindele lithetha kubani. Hallelujah. Amen. Amen. Ke nina kwenzeni okulungileyo masingethi ma kuba sofuna ngexesha elililo isivuno sikaThixo sikhona. But into efuna uyijonge ntoni? Ixesha lakho. Amen. So ukuze ukwazi ujonge ixesha lakhe ususa ntoni? Ukudinwa. Ujonge ixesha lakhe sifike isivuno. Amen. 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 That means ngeke kudala bavuna abantu. Amen. Hallelujah. Amen. Yona basike batsha. Amen. Ngekudala isivuno sahluma basibona basifumana basitya tokunayo abazange bayifumana vesi ithi ungatyanga. Amen. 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 Ngoba endlela uyafika uSathane athi kunini ukhonza mfondisi. Amen. Ungasukuyeka nje kwale nkonzo kuyo. Amen. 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 Uzile uSathane uzokuthini? Uzomtyhafisa, uzokudinisa, uzokwenza ube tired. Amen. Khona ndoda ngabelungu nomsindo bana imsike tired. Amen. Amen. Adiniwe ke ngoku. Amen. Wasafuna ulinde ngoku. Amen. Anomsindo ke ngoku. Amen. Amagesi. Amen. Bana I am singing tired. Amen. Amen. Yabona watsho ngiyabona uxolo nokufa udiniwe kanjani ngoku. Akuyona ongenzeka ntoni. Amen. Amen. Elizwi alibhalanga nguThixo libhalwe nguSathane. Amen. Amen. That is why the one ngeke bakuthiwa kumbe ziqhomele efemelini. Amen. Amen. Yaqomba ikhona le yamthini. Amen. Iqomba zethu izidiniwe ubomi nje. Amen. Ufilayo. Amen. Amen. Okanye uSathane uvela wambona uEmhlomdulo kana Yesu mabuyisa. Ufike wangena. Amen. Athatha kuye ngaphakathi. Wathi fanele nenza ukuhlonywa lezi things kumele kezibone. Uzihenge. Amen. Ubeka. Amen. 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 Komiti iBhayibhile. Ngene uyesu ngene nkonkozo. uSathane kayisebenzisi la vele uvela ngene ka. Amen. Akade ndimengele nkonkozo. Uyathini? Angene. Amen. Amen. Ngenyimini yokuqala usezulwini phaya kubizwe inhlanganiso nyenza bakaThixo naye wafika. Njengenkonkoze. Ulitabona. Amen. Ngesibili lathembu. Ele gawulithi thembu liyahlekisa bayafanele lapho. Manje sithi lethembu thembu. Yabo kuyambila lapho xa inokwana le njibelo le ngithi thembu. Amen. Amen. Lathembu uSathane yafika phezulwini. Amen. Wayibuza uThixo wayifonini kwalusuka ngapho. Amen. Yathi ngisuke ngihambahambele yajutyeni lonke ihlamba licane ihambe ingena noba kuphi iphuma noba kuphi ingene noba kuphi wabuza umqali yena umkhosi wabuyobi cala kuyobi bengangeneli. Amen. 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 Wafana ucinge ngoku umhlaba wonke uyikwani qhambe ethenze uThixo kubani kuyobi uthi umqali na ubani umkhosi wakho uyobi akathi umqali uyiqali na ifemeli kayobi. Amen. That means kwayobi bakhona abantwana bakhona umfana kodwa ayinguyobi yedwa wetheni wethembekile. Amen. Uthi umqalile na mkhonzi wambani uyobi akathi ubaqalile na abakhonzi bakwayobi okanye elizweni likayobi okanye kwiprovinsi kayobi uthi umkhonzi wam ubani uyobi. That means bonke abayo bengena zevuma msana. Amen. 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 So ake ngoku abazinane bediniwe uSathane yathini uyangena. Amen. Xa ihlabathi lingenayo uSathane yathini uyangena. Amen. Yabona ivile uRamaphosa befuna eGhana wathi awuzungena eGhana because nguwase-South Africa. Apha kule meeting sibise abantu base-Afrika not abase-South Africa. Wathi jongani nathi i-ID yam ndiyakhwalifaya ukuze apha. Wathi kaloku wena uyeke abantu belizwe lakho babulela abantu bethu elizweni lakho ukhona
ulawo. Amen. Amen. Ekona urada phezulu zegana lo. Amen. Amen. Ngoba ngoba siqhabe icorona apha urapho zaphuma doli. Baba wakade ngabikho umlozi wezitatweni. Ukade ntoni? Kopi. Amen. Ngoba naba bebele ivuka kasabantu ukade kuba khanda bona. Amen. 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 Ukade COVID abantu asegcwala izitalo kana ntoni? COVID. Kopi. Abantu elalini bezenza izinto zabo nemishalo nemicimbi yabo afika amaposa khilika izitsha chithe ngisebo. Amen. Amen. Nangu nanga amaphara axakile phaa akhona bazoyehleza enyoka nawenza ntoni. Amen. Ngoba urada president. Amen. Amen. Ngoba uramaposa uthayari. Amen. Urapho utheni? Uthayari. Dini urapho utyhafile. Amen. Amen. Nxa ke kudlalwa ibhola kudla ngokuba abatsha ngoba abadala batheni Bathini. tshintsha macala tshintsha players. Amen. Amen. Iba bekuye ngokwami bendisithi apha emrhulumenteni babuyele nokudlala qho. Amen. Amen. Utshintsha-tshintshane ka Amen. ibe ngulo mbutho usuke wonke ibe ngulo mbutho usuke wonke ibe ngulo mbutho usuke wonke. Amen. Amen. Ngoba lo ukowina qho ngulo ungenzile. Amen. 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 So ukuba wathi uphethe wadinga odinga bonke abantu. Amen. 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 Okanye abantu sizathu babangela babeke inhloko yenyoka bayazi uba noba umzimba mde kangakanani mkhulu kangakanani uba kudinwe inhloko yenyoka file yonke inyoka. Amen. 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 So xa singabazalwane masibambe le nto uba masingadinwa ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili ngentsimiso yethu. Amen. Ngobomi bethu. Amen. Amen. Ukuba umntaba njengokuphangela vele udinwe ukuphangela ozifumani wethu. Amen. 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 If ngafela ukuthi sebandiphangela njengoku ngithi siya ayidiniwe ngoku laa mali ibingena ngempela nyanga ayizudala ngoba theni idiniwe. Amen. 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 Kanti ifani idinwa laa mali izawungena de uthixo athini ayisikelele. Amen. Haleluya. Naxa sithandaza sudinwe kuthandaza. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Khona nenye into eyandifikela. Amen. Thandaza emsebenzini. Amen. Amen. Yathi xa ifika le nto apha ngomlilizwi kaThixo. Haleluya. Amen. Yathi ezinye iimeko ongena kuzo qalela ividiyo yakho. Haleluya. Amen.